Ia somaiko pilak tom·bagipa angni ma·drang aro angni mamatangrang aro angni nogipa namchikrang aro dingtangmancha mama, mama, anganaba mitela, nang·ni family-rangba mitela aro re·bagipa sakantikon anga pilakna skangba Jisu Kristoni bimungo na·simangko mitelna namnika, na·simang ia somaiko ang baksa ong·enga, ching baksa ong·enga, na·simangko mitela, Apa. Mitela, aro Isolkoba, dingtangmancha ia biapona na·simangko dilbaanira. Ia somaiko, miksonganirangko na·simang gimikan uia, indiba anga titi iani gipin aganna gita ska. Isolko mitelgija dongnan man·ja. Maina Isolsa pilakkon dakgipa Isol ong·a. Aro Isolni ka·saani gimiksa, anga da·o indakgipa gadangonaba sokbaenga. Angko na·simang gimikan uia, angni uni talatna nangjawa, haida ia chonchongipa bi·sarang uijanaba donga. Indiba angni abitangrang, angni pilak ma·giparang donga. Gimikan angko uia. Indiba anga maikai janggi tangachim pilakkoba uia. Anga iani gimin aganna nangani dongja. Indiba Isolni angko indakgipa gadangona ra·doaniko anga na·simang baksaba Isolko mitelpana ska, na·simang baksa anga Isolko mitelrimna ska. Mongsonggipa gilja ra·anide knalsa ong·enga, unigimin re·angchimpabo nokchi, da·alde chinga knalde iachiba re·bagen, uchiba re·bagen dakgipa manderang neng·naba donga, unigimin da·al advance ong·e chinga on·tisa dikdiksa re·emina, chakaniko dakna inemina. Aro ia program-ko dakaha, indiba jeba ong·bo na·simang dikdiksa donggipa na·simang re·baaha, anga na·simangko mitela, angni gisik ka·tong gimikchi. Na·simang poraiatgimin gita gitrang number 9 agangimin gita. Jehovako angni gisik ka·tong gimik. Je ia gariko chinga nang·ni jako tom·batenga, gimik nang·ni jak iani kosako china gita. Ia garini kosako gital nang·ni chelchakani. Angni tom·bagiparangoni gisiko gnang ine agana. Gitel, iano chinga kan·dikgipa somoi ong·oba, ia somoi nang·ni dongpaani chinga namen gamchatgipa ong·a. Gamchatgipa somoi ong·a, Gitel nang·ko mitela. Mairongpile ia biapo nang·na rasongko on·na kraa. Maina Gitel, je jonggipan, tarimpagipan da·alo uni miksonganirangko talatachim, nang·ko ra·doaha. Gitel nang·ni kattaona agana, anga na·simangko kime dakjawa, anga skotonggipa dake ine agana. O Gitel Jehova Isol, nang·ni kattaona dake kattarangko na·a agane chu·sokata. Maina kangalgipako na·a re·changdamaniko salsoaha. Gitel chinga bebera, na·a uko aro uni nokdangko salsoaha, ra·doaha. Gitel mamung dakeba diabolko ra·onna salonpilna gita man·jachina. Bate Gitel nang·ni rasongoni rasongona dal·rochina aro uni pilak, uni janggi tanganio, uni pilak